Tallinna asenduskodu Elva Väikelaste kodu kasutuses oleva riigivara vastuvõtmisega ja äralinnapeaga. Aitäh! Kui eelmisel volikogu istungil või teie otsustasite luua sihtasutuse Elva perekodu, siis nüüd on maavalitsus meile teinud ettepaneku anda meil parad üle ja siin on teile eelnõu ja eelnõul on ka väga seletuskiri, et palun nõustuda asendustele Elva Väikelaste kodu kasutuses oleva riigi vara vastuvõtmiseks. Nii, kas on küsimusi selle eelnõu juurde? Leino, kas selle küsimuse hakkamise juurde oli laekunud ka? Jah, on laekunud. Elva linnavolikogu esimene avaldus, palun anda Mikai Raisa volikogu päevakorra punktist nõustumine asenduskogu Elva Väikelaste kodu kasutuses oleva riigivara vastuvõtmisega arutelus. Kai Raisa, tänan kuulda. Kas on veel küsimusi? Nii palju oli kommentaariks, et ikkagi praegu läheb siis notari juures tehingus Elva linn loodetavasti võtta ise üle, vaid läheb otse sihtasutusele, et läheb ühe tehingu. Tartuma tervisespordi keskuse varad ainult üle Elva linnale, Elva linna on üle varad siis Tartuma tervisespordi keskusele, siis nüüd lähevad need varad otse ühe tehingu. Nii, kui küsimusi ei ole, panen siis eelnõu, Elva linnavalitsuse linnavolikogu otsuse eelnõu nõustumine asenduskogu Elva Väikelaste kodu kasutuses oleva riigivara vastuvõtmisega hääletusele, kes on selle eelnõu poolt, palun käega märku vaata. Otsus on vastu võetud, seega 13 häälega. 13 peaks olema ja üks eelnõu.